Les stabilisateurs huko hapo kwa mbele ya territoire armée révolutionnaire congolaise AFC M23 va présenter c'est un sujet congolais du territoire de Rutshuru qui s'appelle Ngabo Jean de Dieu pour mkamkire au niveau ya groupement ya Binza kule Nyabanira alikuwa Reka ngusuze cyane wowe wakanze subscribe kuri The Quick Times News. Reka twizere ko umeze neza kandi ibyo ukora byose Imana iguhe umugisha kandi uhahe uronke. Munyemerere tujye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu karere ka Rutshuru. Ni igikorwa cyabaye cyo gufata abayobozi b'inyeshyamba bakaba bakamburwa intwaro ndetse hari bizanye ku buyobozi. Kuko mbikubwiye rero mu karere ka Rutshuru, Lieutenant Colonel Vianney Kazarama ushinzwe ubukangurambaga gushishikariza abaturage no kwinjiza abasirikare bashya mu gisata cya mbere cy'ibikorwa bya gisirikare, yerekanye kuri uyu wa kane imbere y'ubuyobozi bw'aka karere Colonel Ngabo Jean de Dieu Muzaledo wafatiwe mu gikorwa cyihariye cyakozwe n'ingabo za Forces Armées de la Révolution Congolaise ndetse na Capitaine Shukuru we wishyikirije ubuyobozi ku bushake. Iki gikorwa cyabereye Inyabanira mu gace ka Binza, cyatumye hafatwa uwari umuyobozi w'umutwe witwaje intwaro Colonel Kadogo Murindahami Jean de Dieu uzwi ku izina rya Ngabo. Muri icyo gikorwa kandi abasirikare b'uyu mutwe n'ubundi cyase bizi ngabo za ARC cyangwa se Forces Armées de la Révolution Congolaise bafashe intwaro 10 zirimo imbunda nini ya PKM, ibisasu bibiri bya RPG ndetse n'imbunda 7 zo mu bwoko bwa AK47. Umuyobozi w'iyi teritwari ya Rutshuru Ephraim Kabasha yashimiye ubuyobozi bw'izi ngabo y'igisirikare ku gikorwa bakoze kandi n'akazi gakomeye bakomeje kuba bakora. Anashimira uburyo bwatumye Colonel Ngabo afatwa ndetse na Capitaine Shukuru akishyikiriza ubuyobozi ku bushake. Kabasha kandi yishimiye ingabo za ARC ku musaruro zagezeho ku rugamba no ku mbaraga ziri gushyirwa mu kugarura amahoro n'umutekano muri teritwari ya Rutshuru. Yagize ati turashimira ingabo zacu kuri aka kazi keza, buhoro buhoro tuzagenzura neza ikibazo cy'umutekano mu gace ka Binza kandi tugire uruhare mu kugarura amahoro arambye ku nyungu z'abaturage bose. Yanahamagariye abagize indi mitwe yitwaje intwaro ikiri muri aka karere gushyira hasi intwaro no kwinjira mu nzira y'amahoro kugira ngo bagire uruhare mu iterambere no mu kubungabunga umutekano n'ituze by'akarere. Ubwo nuko bimeze ara muri Rutshuru. Bamwe mu bayobozi b'imitwe yitwaje intwaro kandi y'iterabwoba batangiye kugenda bafatwa nyuma yuko intambara ari ziba zitoroshye. Muragenda muzibona izo ntwaro bagiye bafatwa ndetse bakimana no gufatwa nyine urumva n'intwaro zabo zita zifatwa kugira ngo bakontorole umutekano neza. Rero navuga ngo ni ibintu byiza kuri izi ngabo za ARC kuba umuntu umuhanganya ariko ukagera igihe ukaba wamufata ukamwamburiza intwaro. Navuga ngo ni ikintu cyiza banishimira abari achievement ku gisirikare. Niho twabonaga ku munsi w'ejo hari mu duce tumwe na tumwe muri Kongo ubona ko intambara zikaze, bamwe biramanta ngo ntago ubuyobozi bubareba, ntago ubuyobozi buri kureba abaturage, ukabona nyine ntago byoroshye. Ariko niba hari uduce tumwe na tumwe tukishobora kuba dufite ingabo zishobora kuba zahashya imitwe y'iterabwoba,
bakaba bamanika amaboko, ndetse n'abayobozi bagiye batandukanye bakaba bakishyikiriza ubuyobozi. Ni ibintu byiza rero, ni ibintu byiza. Ni ibijyanye n'umutekano muri Kongo, n'ubundi tuba tubakurikiraniye 5 kuri 5 kugira ngo tubagezeho amakuru uko aba ameze. Tugusaba gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana, ubundi ibintu byose bikagenda neza. Reka mbashimire cyane, ngira mbabwire muri make iby'inkuru n'ubundi mukomeje kuba mureba. Ubundi ibindi muduhe ibitekerezo, mukande subscribe, share, comment, ubundi ibintu bigende neza cyane. Mlikuwa mnaishi namna gani? Kula ration yenu inatoka wapi? Support zenu zinatoka wapi? Na baada hujatuambia hii silaha zapata hivi machine gun RPG 2, naona hiyo ni ya mpya, mlitoa wapi? Silaha nini ngambo ya ration? Tunaishi namna gani? Kuko hii banaita majeto, kuko majeto banagabulia mataxi dogo dogo, wakati banalipisha kose mu mashamba. Mtu mmoja kama ni netomwa ni $5, ile vile tunatia fasi moya bana, tunauza tumaharagi na kukula depre. Hakuna kitu kingine tu support ya kusema sema kuko makuta yenye samoya inatoka fasi fulani, lakini ndio vile vyote vilikuwa inatoka mubarahia hiyo mubarahia. Kwa mfano hizi silaha mliziuza wapi? Hizi silaha mimi niliingia mchama, nilizikuta bakanidote. Nani ulitote? Ni Onzima Busuri. Journal Onzima Busuri. Njo chef d'état major general wa nani wa mouvement MPA bare APR. Ndio kupatia silaha. Njo mwenye nipatia kana. Ushirikiano wenu ni namna gani na FDLR? Mbo ushirikiano wetu na FDLR unaiwa kama wakati wanasema adui ni M23 ni Mutusi, automatikema wanatia ndani batu ile ideoloji. Mekumbe sama mwa tuko na jikoroga na hatuwe kama abo ni batu ya Rwanda. Si wakati tunavikamata vile tunaendea kwa ile mungu. Ushirikiano, collaboration yenu na FDLR. Donc kama ni kunaweza kuwa ma operation tunaweza tunasaidianaka. Operation za kufanya kwa mfano za kupiga banani M23 mnasaidiana. Anasema toshe, tunaweza tosha bangapi pale na kule bangapi banenda kupita. Sasa unaweza penda chama M23 ikufalie nini, na message gani utapatia raia wenye watakusikia? Message gani unaweza patia raia ya Kongolezi? Mie kama ningali mzima nawaza ni Mungu, kuroho yangu nilikuwa najua kama nitakufa. Ninakutana ninafaa miaka sikanyange ku barabara, sitembee mu mutugari, ninakuya mu mutugari, hata nisikuye kuliema, lakini nilikuya mu mutugari. Kenya ninaomba ku AFC M23, ninaona kweli hakuna mwenye na gonda mwenye kondani. Huenda juu Kenya cause noble yenye bako napigania ideology yabo atokani, naona haiko ya mubaya. Sasa gani naambia raia na wale wenye mliacha msituni, mwenye kuna nisikia sahihi kwa muda kama na huo niko mikono ya AFC M23. Message naweza mpatia yenye tunashikia ndani ya kusema tutabajengua, tutafanya vitu gani habitawezekanaka, bajiripoti wakuye tuone kama tunaweza saidiana na mbona gani, tutie tuju mkono kwa mkono tusaidiane na AFC M23. Unaweza kutuambia pia mubanye gute n'abaturage yongiyo mwarimu, mnaishi namna gani? Mlikuwa mkikamata wakazi namna gani? Sababu tunasikia kuna kwa mapiaje sehemu za kule, kurunguza magari, kukamata wa mama kwa nguvu. Ibyo ngibyo babikoraga ni bande mnaziri ya sai? Normalement ile vitu baraia banaishi na FDLR ni huko wenye bana baogopa, anakuwa kontre kusema atumike naye. Ile niko veridike mubenye niko nasema raia njana kwa victime mwa vile vitu. Ye wakati tuko naye unaweza muexige chenye una muexige atakupatia ni victime.
njo vile tukwa tumeshina barahia, lakini ni baviktime mwabiri bimoya, lakini kuko benye banatumikaka nabo bako. Naenda kwa Kapteni Shukuru, kuko jitambulishe. Msima Colonel, mie nikuwa mchama cha MKA Mouvement Populaire de l'Autodefense, nikuwa kapteni. Wakati niliona sipendi kuwa korompi na FDL, na mkubwa yangu nikimwambia kikatara, nikimuleta fungufu zangu kusiasa. Nana kusensibilize kusema utoke nini, kitu gani kikupuse kusema achane na ile mouvement ukuye ku M23. Niliona venye tuko ndani ni wewe FDL hazi ni korompe juu na vyenyali nyambaka ni haiko njo ndaipangusa nikejipakula niketoka. Hizi silaha nani mwenyewe wewe zetu ni silaha hapa ni sasa kule muna collaborate na muna gani na FDL elezea administrateur nisi muna FDL tunayo na wakati ya operation kama elema za MPA, elema za FDL na elema za FPT wanaenda mkazi. Ufite nini unaweza kuambia wale wengine ambao wamebakia, wale wa SNC, wale wa MPA na wakongomani wenyewe wakingali na danganywa na FDL? Wale ni kuwasensibilize nabo banakuya urebye neza izo FDL hariya ziyobowe nande, harimo abasore benshi bo muri Kongo b'abakongomani babana bo ni benshi bari ugereranyije ndabanga ni mingi wanaweza kuwa mumu kwa ile nitenye iko Nyabanira hawezi vuka 50 Nyabanira. FDL kiongozi wa FDL katika Nyabanira unaweza mzuri ya solo sasa unaweza penda chama AFC M23 Armée Révolutionnaire Congolaise ikufalie nini kwa muda huu? Niye mpango yangu ni kukua jeshi tu, kukua jeshi. Na message gani unapatia wale wenye wako kopoli? Kwa sensibilize banatoka mwele bujinga. Sasa bali ulipokelewa namna gani? Mapokezi jinsi walikupokea jeshi likupokea Colonel Estache na mimi nilikuwa pale. Uliona mapokezi ilikuwa namna gani? Antuka mimi nafurahi sana. Mimi natembea mogari. Nilikuwa na sina teni sai mimi nataivara nifunge je. Nikuwe soda. Kukua mpori binanishinda. Harikili wakongera ho hari. Kindi nakongera ho nuko na sensibilize bari ya siri telefone uzemera kaza umyaka komeye. Shukuru turamushimire. Wakoze cyane. Wakoze.